Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ Къораты Жаннӕ ӕмӕ Кочиты Тамара ссыдысты Мӕскуыйы уӕлахизимӕ. Архайдтой ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Цӕгатирыстойнаг ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ мадӕлон ӕвзагзонынадӕй ӕппӕты ӕнтыстджындӕрӕй сӕхи равдыстой. Советы Федерацийы Къораты Жаннӕйӕн балӕвар кодтой Гран-при «Серебряное перо», зӕгъгӕ. Кочиты Тамара та рамбылдта дӕсны ахуыргӕнӕджы номинацийы. Конкурсы рӕстӕг ахуыргӕнджытӕн арӕзтой алыгъуызон ӕвзарӕнтӕ. Суанг ма сӕ национ костюмтӕ дӕр бахъуыд. Цӕмӕн, уый ныртӕккӕ бафӕрсдзыстӕм Жаннӕйӕн йӕхи. Жаннӕ, де зӕр хорз. Де зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, абон уӕлахизимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Цӕмӕ бахъуыди костюм? Афтӕ дӕр Сымахӕн Махӕн дӕр ма йӕ радзур. Уӕдӕ ацы конкурсӕн йӕ иу фӕлварӕн уыди, хъуыди равдисын ӕмӕ радзурын национ костюмы тыххӕй, уымӕн ӕмӕ дзы ссыдысты алы мадӕлон ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ алчидӕр хи культурӕ ӕвдыста, хи ӕгъдӕуттӕ хаста размӕ ӕмӕ уыдонӕн сӕ иу та уыди национ костюм ӕмӕ уый кой дӕр кодта. Уый ӕгас Уӕрӕсейы ӕрбацыдысты алы регионтӕй нӕ, афтӕ ма сӕ ранымай, кӕцӕй алы республикӕтӕй дӕр суанг Сыбырӕй дӕр ссыдысты Мӕскуымӕ. Уыди дзы ахӕмты дӕр, фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕппӕт алы къуымтӕй нӕ, уымӕн ӕмӕ дзы ацы этапмӕ, ома комкоммӕ очный кӕй фӕхуынынц, ахӕм уырдӕм ӕрцыдысты 46 ахуыргӕнӕджы, 400 ахуыргӕнӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыдысты ӕмӕ уымӕн. Уыди дзы ахӕмтӕ Мордовия, зӕгъӕм, Удмуртия, Республикӕ Комия, стӕй ма Башкортостан, Татарстан ӕмӕ бирӕ алыхуызон рӕттӕй. Ома архайджытӕ дӕппӕтӕй конкурсы 46 уыдысты, нымӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ карӕй та цавӕр домӕнтӕ уыдис конкурсмӕ? Ӕрыгон уый ӕртын... Нӕ, нӕ, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ. Уӕлдай нӕу, нӕ? Уӕлдай нӕ уыди, кӕй фӕндыди, кӕй фӕндыди, уыдон се ппӕты дӕр. Стӕй регионты уӕлахиздзаутӕ. Мӕ конкурсы тыххӕй та кӕм базыдтай, мӕ кӕцӕй? Раззӕгъгӕ, ацы конкурсы тыххӕй рагӕй зыдтон, стӕй дзы не мкусӕг, дыууын ӕвдӕм скъолайы мкусӕг Гӕджиты Лянӕ дӕр архайдта. Иу цалдӕр азы размӕ дыккаг бынат дзы бацахста, ӕмӕ уӕддӕр фӕндыди мӕ, фӕлӕ Ды йын йӕ бӕрӕггӕнӕн фӕхуыздӕр кодтай иу гыццыл. Афтӕ рауади, о. Фӕлӕ куыддӕр нӕ уади. Тынг был бацин кодта, уый хъыг нӕ фӕци. Цӕмӕ дӕ бафӕндыд бацархайын? Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мадӕлон ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕн уый у сӕрмагонд конкурс Уӕрӕсейы цы конкурстӕ ис, уыдоны хсӕн. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм конкурсы хи бафӕлварын уый у стыр хъуыддаг мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ зӕгъын, цӕй уӕдӕ ӕз дӕр бафӕлварон мӕхи. Бафӕлвӕрдтай, стӕй ӕнтыстджынӕй ӕмӕ цавӕр фӕлтӕрддзинад дӕхицӕн райстай, зӕгъӕм, ногӕй цы базыдтай, ногӕй цы федтай? Мӕнмӕ раззӕгъгӕ иуӕй диссагдӕр фӕкасти, зӕгъгӕ, мын мах дӕр ам Дзӕуджыхъӕуы алы бон адӕймаг сысты, йӕхи барӕвдз кӕны, скъоламӕ ацӕуы, фӕкусы ӕмӕ кӕмдӕр, зӕгъӕм, уӕртӕ Ямалы, Комийы, Башкортостаны, уым дӕр ахӕм ахуыргӕнджытӕ, уыдон дӕр афтӕ сыстынц, ацӕуынц ӕмӕ сӕ куыст кӕнынц. Ӕмӕ куыд бафиппайдтон, афтӕмӕй ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр кусынц ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди федералон стандарттӕм гӕсгӕ, абоны домӕнтӕм гӕсгӕ. Стӕй сӕм ис алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ сӕ пайда кӕнын сӕ уроктӕ ӕмӕ дзы ӕз дӕр мӕхицӕн райстон, нысан-иу сӕ кодтон мӕхи блокноты цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ урочыты мидӕг. Номинацитыл афӕлгӕсӕм, цавӕр номинацитӕ дзы уыди? Уыди дзы ахуыргӕнӕг дӕсны, уыди дзы разӕгъгӕ ӕрхъуыды сӕ кӕнон, иуыл дӕр сӕ нӕ бахъуыды кодтон, уымӕн ӕмӕ мӕ хъуыдытӕн дӕр Дӕсны ахуыргӕнӕг, нӕ? Уыдонӕн сӕ иу уыди. Куыд цӕттӕ кодтай дӕхи? Уый ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн радзур. Исчи дын ӕххуыс кодта, мыййаг? Уӕдӕ уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн мӕнмӕ гӕсгӕ нӕуидӕр йӕ бон иунӕгӕй Лиана дын ӕххуыс кодта дӕ? Уӕдӕ ме мкусджытӕ, ме скъолайы мкусджытӕ ӕрмӕст ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ӕндӕр ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕ дӕр, ӕндӕр предметты ахуыргӕнджытӕ, уыимӕ уӕдӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ахуыргӕнджытӕ дӕр, стӕй ма уӕдӕ министрады кусджытӕ дӕр, национ хайады кусджытӕ. Ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕймагӕн иунӕгӕй йӕ бон ницы у, ӕххуыс дын куы нӕ уа, дӕ фарсмӕ куы не рбалӕууой ӕмӕ дын методикон ӕгъдауӕй, стӕй цавӕрдӕр ахуырады мидӕг. хуыздӕр цы хъӕуы, урок хуыздӕр бацӕттӕ кӕнын куыд хъӕуы, уым дын куы нӕ баххуыс кӕной, уӕд мӕхи бон у, фӕлӕ куыд ӕм бакӕсой ӕндӕр цӕстӕй, иннӕ алыварс цы адӕм ис, мӕ дын исты хорздзинӕдтӕ куы зӕгъой. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг раст. Цал зонынӕй, куыд зон, афтӕмӕй цалдӕр къӕпхӕны уыди, дыууӕ ӕви ӕртӕ къӕпхӕны? Дыууӕ къӕпхӕны ӕмӕ ма дзы уыди тымбыл стъол кӕй фӕхонынц, ахӕм дӕр, ома мадӕлон ӕвзӕгтимӕ баст темӕйыл ӕмӕ дзы сӕ хъуыдытӕ дзырдтой, стӕй ма дзы Республикон къӕпхӕн? Нӕ, Уӕрӕсейы мидӕг конкурсы. Стӕй дзы хъуыди равдисын урок, урокӕй фрагмент 10 минуты бӕрц ӕмӕ йӕм методикон комментаритӕ раттын уырыссаг ӕвзагыл. Стӕй мын национ костюмы тыххӕй дӕр уырыссаг ӕвзагыл радзурын. Цас ахадгӕ у фӕлварӕн? Ома, хорзӕй ма дзы уӕхицӕн цы райстат йӕ ахадындзинады тыххӕй? Иннӕ адӕмты культурӕйы тыххӕй фылдӕр базыдтон. Сӕйрагдӕр та мын костюмӕй райдыдтам ӕмӕ цӕгӕйдӕр уӕддӕр уыйбӕрц адӕймаг нӕ фӕкӕсы, ома алы адӕмты тыххӕй, фӕлӕ сӕ мын дӕхи цӕстӕй куы фенай ӕмӕ базыдтон, зӕгъӕм, мын рон махӕн чызджыты рон цы нысан кӕны ирон адӕмӕн, кӕй йӕ хъахъхъӕны, уый иннӕ адӕмтӕм дӕр афтӕ у. Стӕй раздӕр чызджытӕ сӕ дзыккутӕ ӕмбӕхстой, уӕдӕ иннӕ адӕмтӕ дӕр уыцы худтӕ цавӕрдӕр алыхуызон гӕнӕнтӕй ӕмбӕхстой сӕ дзыккутӕ, ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр диссаг, ома уыцы ӕгъдау уыди алы адӕммӕ дӕр, ӕрмӕст гыццыл цавӕрдӕр алыхуызон формӕйы. Адӕмыхаттӕй дзы бирӕ уыди? Афтӕ сӕ куы анымайӕм, уӕд Уыди иу. Уырыссӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр архайдтой, Уыди, ӕнӕмӕнгӕй, уырыссӕгтӕ дӕр дзы уыди. Цавӕр фӕлварӕнтӕ уыдысты, стӕй дӕм дзы ӕппӕты зындӕр цавӕр фӕлварӕн фӕкаст? Мӕхи рагацау цӕттӕ кодтон ӕмӕ зӕгъон, ӕппӕты зындӕр мӕм дзы цыдӕр фӕкасти, уый нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Ӕнцонӕй ацыди алцыдӕр, нӕ? Ӕнцонӕй дӕр нӕ ацыди. Афтӕ дӕр мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг ахуыр кодта, хи цӕттӕ кодта. Ӕмӕ уыцы цӕттӕдзинад ныфсмӕ вӕрдта ӕмӕ афтӕмӕй размӕ рацыдтӕн. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕддӕр урокыл бакусын, уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр ацы конкурс уӕддӕр урок у. Уый у ахуыргӕнджыты дӕсныдзинад размӕ рахӕссын, профессионализм кӕй фӕхонынц, уый. Ӕмӕ уый сӕйрагдӕр уыди урочыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бакуыстам. Ног адӕм, адӕмимӕ базонгӕ дӕ, ног ахастытӕ, цавӕр ахастдзинӕдтӕ дӕм фӕзынди? Кӕд мыййаг хӕлӕртты дӕр ссардтат? Бирӕ, бирӕ. Ныр дӕр мын нӕ кӕрӕдзимӕ фыссӕм, нӕ кӕрӕдзи хорздзинӕдты кой кӕнӕм, стӕй урочы кой дӕр фӕкӕнӕм, цавӕрдӕр методикӕ чи цӕмӕй пайда кӕны, уый дӕр ӕрбаппары. Нӕхӕдӕг дӕр афтӕ загътам, уыцы бастдзинад ма фесафӕм, цӕмӕй ома кӕмдӕр интернеты ӕнӕзонгӕ адӕмӕй нӕ, фӕлӕ мын кӕрӕдзи базыдтам, балымӕн стӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийӕн уыцы хорздзинад, уыцы пайдадзинад хӕссӕм. Иу хатт ис бацархайын уыцы фӕлварӕны ӕви ис иннӕ аз дӕр ма дын уыдзӕни фадат? Уыдзӕн, фӕлӕ Мӕхӕ нырма йыл ныхъхъуыды кодтон. Республикӕйы ахуырад наукӕмӕ ахуырадмӕ наукӕйы министрадӕй арф ӕрбацыди. Куыд баххуыс кодтой уыдон, уый тыххӕй дӕр ма радзур. Уыдон дӕр нын баххуыс кодтой национ хайад, куыд загътон, афтӕмӕй Накуысаты Иринӕ, уый нӕм йӕ цӕст фӕдардта, уый дӕр архайдта ацы конкурсы, мын ын цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ бацамыдта, хуыздӕр куыд хъӕуы бацӕттӕ кӕнын, урочы мӕм хуыздӕр цы уыдзӕн, костюмы тыххӕй дзургӕ дӕр цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ нын бацамыдта ӕмӕ йын бузныг зӕгъӕм, стӕй ӕмткӕй райсгӕ дӕр-иу нӕм йӕ хъус дардта, алцӕмӕй дӕр-иу нӕм ӕххуыс кодта. Кочиты Тамара ам куы уӕд уый дӕр бӕргӕ радзурид йӕ номинацийы тыххӕй, фӕлӕ ма ӕнды фӕнысан кӕ, уый та цавӕр номинацийы рамбылдта ӕмӕ куыд ацыди уымӕн та йӕ фӕлварӕн? Ахуыргӕнӕг-мастер кӕй фӕхонынц, уыцы номинаци. Тома у Диссаджы хорз ахуыргӕнӕг фыццаджыдӕр, стӕй куыд адӕймаг дӕр, уый мын тынг ӕххуыс кодта. Урокмӕ цӕттӕ кӕнын кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам, кӕрӕдзи... Куыд ӕххуыс кодтат, о? Кӕрӕдзийӕн дзырдтам нӕ урочыты хъӕрӕй. Стӕй цӕмӕй нӕ кӕрӕдзи дӕр ма хъыгдарӕм, уый тыххӕй-иу нырма иу ахуыр кодта, стӕй иннӕ уымӕн ӕмӕ иумӕ цардыстӕм иу уаты мидӕг. Ӕмӕ уый дӕр ӕххуыс у кӕрӕдзийӕн, кӕрӕдзи цӕмӕй ма хъыгдарӕм. Стӕй дарӕсы дӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам, кӕрӕдзимӕ лӕмбынӕг кастыстӕм, цӕмӕй рӕсугъд уӕм, адӕмы зӕрдӕтӕм фӕцӕуӕм, уый дӕр хъӕугӕ хъуыддаг у. Ахуыргӕнӕг-мастер? Ахӕм? Номинаци. Стӕй йӕ урок дӕр тынг хорз урок уыди, ӕз дӕр ӕй федтон, раздӕр дӕр ӕй бакастӕн, фӕлӕ йӕ стӕй уым конкурсы куы федтон, уӕд мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Аэропортыл тынг зӕрдиагӕй сӕмбӕлдысты, уый тыххӕй ма радзур, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уӕм уыди? Уый та ӕнхъӕл ӕппындӕр нӕ уыдыстӕм, раст зӕгъгӕ, ӕмӕ уыйбӕрц уыйдыппӕт адӕмы куы федтон, куы федтам нӕ дыууӕ дӕр, стӕй сывӕллӕтты фыццаджыдӕр уӕд мӕ цинӕн кӕрон нӕ уыди. Мӕ ныхӕстӕ цыдӕр ӕрбаисты, ӕрмӕстдӕр цин кодтам, нӕ бон сдзурын дӕр нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕуи уый Ирыстонӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрыстырдзинад у, фӕлӕ фыццаджыдӕр афтӕ мӕхимидӕг ахъуыды кодтон. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мыл абон ноджы фылдӕр цавӕрдӕр хӕстӕ ис ныр адӕмы раз. Чи зоны мӕ кӕмдӕр хи взаджы раз, мадӕлон ӕвзаджы раз ӕмӕ Сывӕллӕтты хъомыладмӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бавӕрӕн хӕссыс ӕмӕ ног ӕнтыстдзинӕдтӕм куыд тырнат ӕмӕ дӕ къухы, уӕ къухы куыд ӕфтай, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ. Стӕ ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Къораты Жаннӕ. Ныхас кодтам Мӕскуыйы цы конкурсы фӕуӕлахиз, уый тыххӕй.